Bal merf, meine MP. Mit der triff ich unten leichter. Eine gute Stelle für Sprengsätze. Eine gute Stelle für Sprengsätze. Sehr gut. Genau das wollt ich hören. Ah, verstehe. Das Benzinlager. Ja, gut. Aber den Sprengsatz sitzt noch nicht. Nicht, dass der hochgeht und ich bin noch drin. Gehn mer mol do oba. Ich glaab, do rot is e bissel mehr los. Ja, so, mein Kumpel, halt di mol steit. Tchaikovsky. Der is e bissel nervös. Männer, Vorsicht. Eine Lampe, ha? Ah, da schau her. Der Musterschüler. Getötet. Ein Mustertoter. Männer, Vorsicht. Da is die Tür gegangen. Was? Ja, schön. Stolz wie immer. Kontakt. Tot wie immer. Ah, da schau her, ein Schlüssel. Her damit. Damit, Tchaikovsky, spinnst du? Und da drin kann ich die nächsten Bomben setzen. Was is denn das da? Ja, schön. Ein Spanner. Der wollt mich ausspionieren. Was werd denn da drin sein? Wahrscheinlich 10.000 Nazis. Feind! Ja gut. Zumindest zwei. Platz zwei. Platz eins. Und es geht weiter. Moment. Feind, Feind getötet. Weil der Song, den hat's ganz schön umgehauen. Vor Begeisterung. Er ist tot. Feind getötet. Ja gut, zwei weniger. Das is besser als zwei zu viel. Die dritte Bombe. Und da, was hat er denn da? Da gehört auch noch etwas Sprengstoff hin. Munition. Sagt mal, Freunde, braucht ihr Munition? Nehmen. Klar doch. Okay, klar doch. Der Moment is grad günstig. Noch mehr Munition. Die werd ich verwöhnt. Oh Gott, eine Tür, gell? Sag mal, Bomber. Hat der irgendwelche Probleme? Nicht, oder? Hätt mich gewundert. Ja, wo geht's denn da hinten hin? Ah, da is zu. Das soll mir ehrlich gesagt ganz recht sein. Au. Dat hett mer fast highaut. Ah, verstehe. Es wird noch e bissel verzweigter. Da is zu. Un da darf ich einischan. Feindkontakt! War der Hauptpreis. Ja gut, da hammer nix zum Springe. Harris, geh aussi da. Da stinkt's. Feind! Was hammer dann da erinnert? Nixi. Der Kartenraum. Da haben se wahrscheinlich ihre schmutzigen Pläne gehegt. Aber halt nimmer. Der Spaß is vorbei. Ach so, das war der anner. Hey, wart einmal. Getötet. Da war noch einer. An dieser Saubande. Und da is keiner mehr. Ja gut. Wie geht denn uffie? Jetzt hab ich drei so Sachen, gell, die ich sprengen muss. Wer hat denn die Bomben? Ja, zwei. Und der Harris, Moment. Onkel Harris. Der hat gar keine. Aber der Tchaikovsky kriegt das. Feuer! Verlass dich auf mich! Wer zur Hölle schießt da? Was? Mehr passen. Ein schießwütiger Nazi ist noch unterwegs. Aber wo? Jetzt fangen wir erstmal hinten an. Pass auf. Sprengladung platzieren. Okay. Geh weiter, Bomber. Ans Werk. Du bist der Experte. Durch die Mauer durch, schön. Abkürzung. Ja gut, die Zeit tickt. 3 Minuten haben wir Zeit. Und zwei Bomben müssen wir noch bringen. Aber das schaffen wir schon. Normalerweise. Da, die zweite. Sprengladung platzieren. Klar doch. Auf geht's, Bomber. Wo war die dritte? Ja, wo ist der? Ja, der Trottel ist da draußen. Ja, gut. Folgen! Verlass dich auf mich! Verlass dich auf mich! Alles muss man losmachen. Jetzt muss ich noch den dritten Platz finden. Da ist er. Tchaikovsky, ans Werk. Sprengladung platzieren. Klar doch. Bisschen Beeilung. Ja gut. Aussieht doch. 1,30 haben wir noch. Dann fliegt da das Ding um die Ohren. Aufpassen. Einer schießt noch. Oh, wer? Es sin zumindest alle heraußen, gell? Ja, was tu ich jetzt? 2 Minuten warten. Er sagt zu mir, ich soll das Munitionslager zerstören, gell? Das dauert grad e bissel. Eine Fernzündung hammer net. Wer ist da drüben? Schau das an. Da vorne ist noch ein Wachturm. Wo sagt der? Feind in Anmarsch. Wo? Warte mal, Freunde. Deckung. Es explodiert gleich. Ja gut, das war schon mal das Treibstofflager. Das ist in Flammen aufgegangen. Komischerweise ticken die anderen zwei Bomben zeitgleich, gell? Normalerweise müsste da e bissel Unterschied sein. Aber wurscht, gell? Ja gut, hilft nix. Wir müssen e bissel warten. Erst dann geht die ganze Sache weiter. Ich geh mit um. Nicht, dass mir irgendwas um die Ohren fliegt. Feind gesichtet! Feind gesichtet, wo denn? Das ist der Held des Tages. In meiner Schussbahn! Halt die Schnauze! Und Feuer frei! Was möcht der? Jetzt muss ich die Resistance-Truppen kontaktieren. Oh Gott, die sind da hinten. Feind in Sicht! Wo ist der Feind? Scheiß drauf, wir hauen ab. Den kann er schenken, den depperten Nazi. Ich schau mal, dass ich da heil umkomm, gell? Ohne dass se mich umbringen. Aber wahrscheinlich werden mir noch irgendwelche Nazis den Weg kreuzen. Könnt ich mir vorstellen. Sichtkontakt! Da sag ich's nicht. Er ist tot. Ein Fahrzeug, schön. Ein Moped. Ich geh lieber zu Fuß, gell? Das ist ein bissel lautloser. Die Resistance-Truppen. Da vorne irgendwo. Ja, sind das die Hamperer vom Anfang, hä? Da sind ein paar umlang gesprungen. Moment. Kontakt, wo? Da keine Sau da. Halt! Who's there? South. like to thank you on behalf of us all. You helped us a lot, and we won't forget it. We're soldiers and doing our job. Forget about it. I don't wish to be rude, but we have one more request. A certain man, a Gestapo officer, will be passing through here soon, on his way to a meeting with a man named Mourier. Mourier is a traitor. He's been collaborating with the Germans since the beginning of the occupation. I understand. I don't think that'll be a problem.